ni xavela fole laha makuleni na nkolo u ta mi kula lona laha ta fika nundza mali ya yena. Wa swi lava? Dya. Wa swi lava? I ku loyi a nga ku loko munhu a lava ku rhuma munhu a n'wi ba a tswali n'wana a n'wi landzi na n'wi komba ku munhu i bisiwa ku yini. Loko munhu a lava ku ba munhu a tswali n'wana a n'wi landzi na n'wi komba ku ri n'wana i ku munhu wa kona a yena loyi munhu nkulu so a nge bi n'wana a yena loyi a nge swi endli munhu nkulu so a nge munhu nkulu so a nge bi n'wana a famba ni komba loyi a nga ku ba. Hi mehe tana. Hi n'we bra. Ya mehe. Hayi bra, he bra, hi n'we. Nga si bone mutolokinosi e re ke o botše ditaba tša mabane kileng ke boya ka 12 ya bosiu nke kwa mabjalweng ka utlwa ka mokosi ka voice ya mosadi ka mo masolini mawe ebile ke thoma tšua ke re maybe ke dilo tša bosiu kanti nono chomi ke monna le mosadi mara ga ke tsebe balela eng ayo. Brandon, a wa ha ni hlamuselanga mhaka la ku vha yi njhani ka xicheriwa xa siku leriya. Hayi mfo wo mfo mfo wa wa ni flopisa kahle kahle. Ku endleka yini? Mfo xinhu lexi fanele xi byela ku mina xo a hi hambani mara xi ri okay a hi hambani ni rhandza zama ku xi rhabelela laha ku se ku endleni. Ah, a ni ku flopisa obvious a xi nga ha ku lava xi nga ha ri ka wena hi mina. Ho ku se ni wo nele swilo mfo. Se a fanekele ni tena ni ku nyika advice phana u kombela. Ah, a ni nga ku kombelanga advice mara advice ya wena mfo ah. Se a fane phela Okay majet a hi tshikeni tati nga ku tile ngopfu nga ku mi ta tshika mi nga mi hetelela se mi lwini leswi ni swi vutisaka swona a xi va na nkingha nyana majet mara nga ku siya ntshunxeka ntshunxeka se ri ku na xitirha xin'wana ni rhandzanaka na xona. I'm sure na yoho 3 years mi karhi hi rhandzana mina so xo xi ti endla nga ku xi tlharinyana nyana. Okay. Hi mara sweswi se xi vuyela. Yeah. So mina xicherani lexiya nkarhi wa ku a hi hlangana hlangana ku tithavhela mina so a ni nga ri na problem na swona. U kuma ku minkarhi ya ku tala loko ku xipanya ni ri right vele ni khokile. Fika xi endle leswi xi swi lavaka mani loko ni xi byela ku ni phela a xi hleketa. Eh? Ina xi ni byela switori swa ku tala. Ma yi twisanyana loko ndzi xi byela hi mhaka ya bedroom xo ba. Leswaku a wu se kha miroho. Hayi sweswe yimanyana swo sweswo. Hi ta zi oma muroho no. E-e vona namuntlha xi ni xi byele ku a xi zwaka namuntlha hi twananini mhaka ku fanekele xi fika bedroom so xo xi pfumerini xi yi pfumerini mhaka leyi xi te xi ta fika swi nge ni disappoint so a ko mhaka leyi ya ni ni stopisaka swin'we swa ku a nga mi byela I khipa na mikumbo la u nga dzahi xi xi. We phela no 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 no. Twala njhani ka buwe hayi swilo hinkwaswo a hi Basisa. korope mona la la ndlwini. Se ri xi ya fika Bujumbura leswi. Ah, swo boha. Swi la xi consulta swa straight a swi lavi laha loyi fika laha yi tlangisa ti-game laha. Oh, ni swi tshama. Eh, na next time ku xi loko ni xi byela hi mhaka bedroom xi nga jikajiki swilo. Swi swi twisisa ku hawa ni la ku consulta swa straight. U nga fiki bubi nguwa huku yi tsema nkolo. The love for my baby, man, I can't control. A loko ndzi n'wi vona mi ndzi lahla control. U tsakisa mbilu nga ri ni wina lotto. Ma ndzi lavi un'wanyana cause I can't control. The love for my baby, man, I can't control. A loko ndzi n'wi vona mi ndzi lahla control. U tsakisa mbilu nga ri ni wina lotto. Ma ndzi lavi un'wanyana cause I can't control. I can't control the love for my baby, man, I can't control. I can't control the love for my baby, man, I can't control. Hambi dyambu se ro ni pelela pelela ni famba ni kala na swiganga ntsena ni vone wena man it's game over. Power couple energy go Beyonce we drunk in love koxota hi Vona munhu ene dyambu ri le ku hiseni na na swi tisa sweswo mara a hi famba tshama na ndlwini a hi na fene Yi ri me ndlwini a ni ya la ku famba ni titivala Fresh a hi musindlwini ku na fene musi hawa feni yi ba moya wa Vona, ku hisa, yi na vona, moya wa vona, room-ini ya straight. me ku na fresh Me air, la like- moya wa la handle lani la handle ku nga kahle ku nga ta ta moya wa kahle mina ni ku twisisa Yona loko yi tshama handle a handle ka hisa ku na a dyambu na ku vangela hi mahayihayi hala ni hala ni u ta tshama la handle la phela ndza xitulu la mi ta tshama la ka xitulu xa wa hatlisa nyana. Leswi ndlela ta mina swi ta ndlela na wena. Loko nghena makuleni tlhe hi huma nga xavanga nchumu a wu twi ndlala a loko lava mali i ya ntirhweni. Ntirhweni se vhela i susa kaya i ta makule fiki xa apple mi nga yi xavi nchumu. A na ntirhweni e ri nandza bya rona dya ri ri ku pfotlo pfotlo. Se swi famba njhani? Ta ku yini madam ndzi ngo tshamisiwa handle ndzi tshisiwa hi dyambu. Ma kota ku tshama njhani? Mara vona mara vona baby vona phela la ndlwini a ku na swilo swa ku tala leswi u nga swi tiviki leswi lavaka ku komba swona leswi u nga ta pfuka u nga ha swi u nga swi vonangi ka van'wani vanhu u ngo to swi vona ka mehe ntsena. Loko ku ri la ta ni komba swa le ndlwini ho ya huma na swo kwahala ndlwini ta ni komba swona. Mara vona madam phela swilo leswi swi endlaka swi ku fanela swona mara Me ni la ku tshama laha handle laha swa le ndlwini ni nge swi koti. So njhani mara u tiyisela ku tipyisa hi dyambu va ta va tlhe u chava yini mara vona ri ndlwini ku na fende leyi tirhisaka A ni lavi Leyi nga- feni me. Eh, munhu. Feni a yi bi moya wa kahle ku fana lowu nga laha handle ku kahle laha. So u tsakisiwa hi loko u cheriwa dust loko u tshama u tshama ku hundza timovha u ti vona ku u tshama kusuhi na A hi toloverile swa ku tshama hi chayile. So mara and vona mina wu komba swilo swa straight swa nyuwani leswi u nga swi tiviki swi nga ta va nyuwani ka wena. Leswi nga ta va nyuwani famba ni tekela swona ndzi ta ta ni ta swi vona laha handle ku ya ndlwini. Oh my God! Hi khoma hi mavoko ni swi humesa nkarhi wa swi tele swin'wana swa ku a swi kahlekahle a swi muvha muvha swanyana so swi nga nyika ntirho ku tlhela swi pakapaka wa vona nyana mara Famba hi xuta ni ta swi vona laha. Rhanga hi xuta ni ta swi vona u xi loko vona u ta ku va u lexi xutile. lexi u xi vona ku ni khome xona xi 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 nga humesa swilo swi va xapu lexi. Eh, loko ku ri swi ta ku tsandza sweswo a ku na lexi ni nga ta xi Mara endla vona ni phela ni me. Phela vona mi mi ni ku endza ni tshama ni one vona mara so na ndlala khale yi ri karhi ri cina ku ndlala. Loko ku ri ho twa ndlala sweswi ho zama tihunyi pandzela ni ku tshivela ni ta tshivela ndzilo ni ta ku swekela swakudya ni lolohi futhi. So ni lava u ni zamela nyana ku ndzi swekela nyana swi endla ku ri ku ni khomisa. Se u ri ni ta ku swekela hi yini? Hi ku ra wena tihunyi cause mina swa le xitofini ni nge swi koti swa ku sweka xitofini. Na lava ku famba ni jumi wa mina ha tseleka swipanana. Swi kota swa ndzilo. So u hlekete njhani ni ku juma njhani swona? Hi, a mi Okay, tshembekanga loko n'wina ri vanhu lava masiku loko ri u lawa. tshembeka u ta sweka u ti khiya lala loyi. A-a, na ku tikhela swa le xitofini a ni swi koti ni nga sweka mbhoni. Kahle kahle u ti byele yini kahle kahle? Ni ti byele hi mhaka yini? Oh my God! Byela ku susa mina u fanekele swi hela patwini. U fanekele kahle loko wa ha jola mina u sa mina u swo hela patwini njhe tanihi swihlanga. Kasi u swi hleketise ku yini? So okay vona u byele leswaku mina u fanekele hi kotisa Yosefa na Mariya va nga tswala n'wana njhe va nga hlangana na miyelo swo u swi suketana ku sina na vanhu na mina u sukela kwala leswi. Eh, swi helela vhele a wu swi hleketise ku se u hleketa ku mi ta ka endla ka n'we sweswi wa ni ndhawu me. Kahle kahle lexi u nga xo mina u kahle kahle swa twa ku fokofa hansi cause a ku na lexi ni vonaka ku onge xi ta tsakisa mbilu ya mina kambe na Se u hlamula mehe hi ndlela leyo? Vona vona sukela ku ni vutisa swivutiso swa wena mina wena yo ma 4 years of 3 years yi karhi hi jola mara ku za ni ku humelela nchumu sweswi wena u lava ku jika nakambe u famba hi ndlela yin'wana se u kahle kahle wena lero kumbe kahle kahle u ni teka tanihi Kasi mo hlangana na yini? Kasi se ha holova mina na wena. A yo holova ni ku byela leswi swi nga xiswona. Ma ni nge swi koti sweswi loko ku ri ho lava swa swa ku mina a tshama ka yindlu ya n'wina swi ta ni tsandza sweswo. A ni famba va tshama ndlwini. Anyway, u hakela mina. Loko u vhakele mehe ndlela yin'wana u fanele ku twisisa leswi ni ku byela swona. Na sweswi la ka hisa ku na fele, ku na TV leyikulu ya ku tata laha u nga ta vona tifilimi, fridge wo chuza lexi u xi lavaka lexi lavaka ku teka laha fridge-ini wo chuza xin'wana na xin'wana u teki u dya. So mara kahle kahle byi ri what if u kuma ku ni fika ni ku tekela xihlovo xin'wana lexi u nga laveki xona leri ku na xin'wana na xin'wana laha wo chuza ku lava ku teka kahle kahle vona madam loko ku ri ku u twa ku a wu enerisiwi hi nchumu kambe a wo endla vonelo kumbe fokofa u famba u ya ka n'wana. Se u byela mina ku ni fokofa? Ya. Loko ni ku dyohele yini? Hinkwaswo leswi u swi endlaka leswi nga ni pfumeleleki ku ri u swi twisisa. Se mi fanekele ni hanya hi ku radzelela ka wena? Hawa vona a ni ri radzelela ri fokofa. Hawa swa antswa ni muka swi ta ni tsandza sweswo. Ende futhi before u famba kahle kahle i mani ku lerisa leswi u byelaka kahle kahle vona. Mehe sisi ku ri mehe a ni ngo sungula ku jola hi munhu wa ku fana na wena. Oh shit! Sungula ku jola hi munhu wa ku fana na wena. Oh my god! Ni misisa wa xikripoti va hi munhu. Ku ho va nene khasi. Ya, a ni vona a na nchumu xa ku ni nga ku pfuna hi xona kumbexana xa ku antswisa va mara wo va. Eh, mara na ma wu ni pfuni hi nchumu ene na ma ni ngo sungula ku jola hi wena. Swin'wana xa kona u nga ni pfuni hi nchumu ene a ni nga voni jaha ka wena. Jesus is Lord! Eh, a wu lava vula swo va. A ni kumbe wa jaha loko ni ku vona. Mara me wa ni blame mali. Vona sweswi a na ha joli timhaka ta wena, na ha joli. Ah, mara xichere xa xo ka xi nga ha ku lavi wo ka i nga koti a n'wi twisisa. Xi nga njhani ku veka mundini a xi nga ni byeli se xi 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 ni byele ku se u ta ku ni byeleni ku ni xi byela nga xi lavi. A mara nga vuleli ta kuma xin'wana kwala vhikini kumbe kwala n'hweti ta n'wi kuma. Xin'wana lexi nga ku teni bro. Ende xi kahle yini? Eya to vhiki kumela xani me wa ni sola. A ni vhe ni xi kume ngwenyama. Loko tsandzeka laha ni nga ka n'wanuna. Oh, mbo wo tsandzeka hambi ri n'wanuna, u ni vheni Xi u xi gagagagaga. A na ku tshemba. Pfukile ku njhani? A na mina hayi ni pfukile mani. Eh wa tiva ni ku vona wa ha dayeleni wa vona ni vhene swi vona ku yii loyi nhwanyana na n'wi nghena loyi straight loyi. Vona eish a ni lava ku ku dyela nkarhi wa wena ni vona ni u jahile na wena me ni yimise munhu loyi se wo to endla mhaka ku u nyike na mafoni ya wena kahle heyi u ni u ni u ni tsakisini wa tiva. Yu, ka bali. Kumba foni ya mina. Bali? Oh, ya le ku ni tiveni ka bali. Ni makoni wa Precious. Oh shit! Jesus is Lord! Hi bolo. A wu byele ku na ta hi lena hi tlangisa hi hi tlanga hi tlanga hi swona swa ku gangisa gangisa vanhu u ganga ni ku gangisa futhi a lava ku cheka ku u tini na kasi bali na tlanga hi swa wrong. Hayi bali a lo Mara na tlanga. ku n'wi byela sesi a swi ni khomangi kahle. Oh shit! Vulele leswi nga ni byeli hinkwaswo no fika ni n'wi byela sesi ni swi khote hinkwaswo. Oh my god! Bali na na xicela we. Hayi va nga ri mana xicelo bali wa n'wi vona mara. Yo la ku pota hi sweswo swiya ntsena. Mara xi ta n'wi byeleni Precious ni fini yini la. Domon. Mara mi solo ba cherana so. Ende bhekela ajukolweni. Sorry, wa biwa loko. Oh my god! Kahle vona mfowethu. Ai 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 tshiki va n'wi ba. Xi na ku boxa. Mana hi nghena hi Ai ai xi na ku boxa. famba hi msiku.